Rigasa eri rionsi riano. Onya bwese? Naki? Mbuyande. Nabo ndoche mbuya ore. Ore buya kabisa aye toigweti mogaso oyo? Ah omogaso bono tokonya gotaratara omogaso nono nkongu nore bo. Egasi ere obwate na enkong'u ya ogotaratara, ero ninye understandeti. Abasani nkonya gokwania ekenyoro buya iga. Abasani yaani etabia eywo nembe sana ng'a abasani okonya gokwana ekenyo okonya gokwana ekenyoro eke. Kwangechire, kwansa ongecheti kwansa naende kwang'inyoire. Etabi noche okobobe, kebwese noche okobobe. Ng'o okondoka? Onde taiyo okororwa, mara ngechemba, mara nyanchama, mara moiseke oria orogoro iga aria, abe ekwaya ngochia, abachi baria be bayuti bonsi obongeti, tori gocha gokwa. Igo ki aywo bwagenda agotigera bono naye naye ochi oagete ekenyoro, naye otegete over. Inche teri ngotekia ofa abase Eh. ebang'anchete. Bagwanchete ki? Aye togwancha oyomo. Omanyete eyio netabia embe sana, nonya inche nkoigwa bobe sana ekero ogotesa abana b'abande, yaani obanche bonsi bonsi o- okobang'aina kwanza tari ng'a obanchete, okobang'aina bonsi bonsi, naende nanyorete mpaka omosani one Nyanchama gakorera, inki kwamokorerete? Naye okomo okomoa break. Nyanchama oyo oyo morabusa oyo oyo. Eh. Nyanchama arengete nere ontigete. Ogotigete buna naki? Ninwe mogotiga, ninwe mogocha mwatotiga. Nkwaigwa bobe sana ase eng'encho nonya na Ayubu netabia eywo nere eywo abwate. Nonya naye tingotaka korora akamoisiko na nabereka juzi, narera juzi eh, kogochanda abana amo aba akorera. Tinkwancherana pi. Nyanchama nere ondama agantiokia ekenyoro iga, toigwete na abanto bansekerera, Araria. nantiokia iga akondama. Kebwese. Ebwate buya, ebwate buya, kwangechiri sana. Naende origie omwana oria omotebi pore. Naende onye kwamoire ng'a nyanchama, nyanchama bweka. Onye kwaboire kwamoire ngechemba, ngechemba bweka. Onye kwamoire na omoiseke oria rogoro aria bwekwaye nakorora nere chusi, nere. Kwaigure? Inche bono amang'ana abakungu kwamua nkoyia ase naikire nyomba enda tiga ngokwane. Kwamua nkoyia buna naki? Bono gose ngokwore, eh, ngokwore omaete. Inche bono onye gontebia nagokunde ngokunde ng'o Okominyoka amatuko abere atato, oku oku togotindeke tokwebe, naende aye nekeng'werere gia juzi, togotosinya torigerere ekiaro. Tiangotenda tori gonchorera. Inche inche nomonto omonene, naende tingwancha obo obokori obokonya ekenyoro nkorigereria nkire, yaya. Bono mbokori ki ngokora? Nabo teri bakong'ancha, abande bakondama nabo bogontebia ning'irane nabarabwo. Onye kwamoire ng'a onye oyomo ogwanchire motebi, Aye baba, onye kwang'anchire sawa, lakini nimbwate omopensi one kando. Tari ng'a aye okobongi bonsi bonsi. Erio inki kebe? Bono nimbongi, ninki ekorenge to? Kero okobongi ezawadi okoegwa gose ninki okoegwa? Bono Ocha gokwa ore bobe aye, togotindeke, tokwebe. Inche omotang'ani Oigure bwesi? Inche omotang'ani tanya goteba amang'ana Nota- ogokumba. Notaba notaba omotang'ani, in- aye nomwana omoke sana, ebwate buya, kaoche obe omonto obi- obioka okonyere buna onse ino. Enchera yokonya kominyoka na ebisaga na ensa iga, noche okwe. Inche nyomba eye nere na- nere nere na abakungu amang'ana abakungu bono ndoche ng'a naki ngotiga ngochia. Otagwancha gaki otige gose nobe omonto Oma- omuya omanyete mbuya notiga bono. Kwang'inyoria oo no- nomanyete ekasi yane nere yachete egachia gosomera obomissionary aria Sudan. Bono ndoche nkomobwatia inde, nkoba Gaki nomosasiroti. ora orakore egento kia maana sana naende like abatokoba omosasiroti gwasariri gwasariri nonya Nyasaye tagokoabera bibe biao naende tagokoigwa. Yaani mbuya ochake gochencheria korwa iga iga ekenyoro omanye kogenda iga abwo Igo- igo ogende osoe ase Ebi eminari biane iga abwo. oroche iga ogontebia Nyasaye takong'abera. Tagokwabera. Inki atang'abera? Ebinto gwakorire nebinge, abana b'abande barerire, barerire igoro yao kebwese. Gete nabo bakombwatia. Bagokobwata ere togokana. Ki bagosaba? Bono togokana obatebi nobwate oyomo, gose ogote ogokana oo chidakika ire iga gogokoira. Obosasiroti nachi. Obosasiroti orache, nogende obosasiroti obwo maiga, Nyasaye tagokwabera, naende tokonyara. Bono onyigwete nkonyomania ore, nkonkwanera ore. Ee bo bionsi, gwancha oigwe, gwancha o gwancha otige. Inche nyomba engaki yangokania. Bono inche naende okare kong'uchera iga, obosasiroti borobwo inche bono namuya nonya nache. Amang'ana ande okonya gontebia iga na abana bagonyancha amaningi, babogechembe, nomanyete abana na abana kwanza bang'inaniri magega sana. Bakoirania magega gose naye kwairaniri magega, gose naye gwanchete osoe ase omotego oyio ng'a bakoiraniri magega. Onye ndiri kwombete amang'ana abo, anga to tochieti are. Naki kwarenge ontebia. Ngai narenge, bono nachire iga iga, genda tiga amang'ana abo, kora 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 bwati chinchera nkogotebia, naende tokorigereti. Inche ong'e gontebia ng'a nyancha amo akaira chibesa, ake atare gokora chionsi, oraboke, motaigwa, motaigwa. Chibesa echi nere nankonyora esadaka nini. Mm? Chibesa echi nere nankonyora. Mbono kwenyoire ng'a Nyasaye nabwenerete korwa esadaka eye? Bono ndoche inche bono natorekire. Natorekire. Eh, gwatorekire. Naki ogosesigwa? Mm. Onyuete na nanyuu ninyore ekangara maata. Ontomere ende ekangara aa inche bono amang'ana ayio natoreka naende ntete buya pi. Yaya toratoreka tagwe tagwekora bono akaya iga ase eng'encho na na nagochiereire eriso, bono otete gwekora akaya. Inche nagotebia ase obuya naende gose onde taiyo ngochi gotebia. Ekangara aa ekangara onye gotaete, ng'e origie ompeo, gose ng'ende nkorigerie ompeo nkoretere Yaya, omote naki okora. naye okogenda, naende onye gotete inche nkwanere abana baria bakwabere, omanyete Nyasaye agocha ogocha gosamba bororo sana. Omenda. Naende kwansa nyancha amaiso gotebi tata omo, nomanyete lakini omwana oria no- noro nomanyete omwana oria na omwana ritosi, aye gwacha komochanda. Omanyete ndatebi ise aye gwakure. Nabo oboba, Eh, nabo oboba inche bono natiga nomwana amakungu abakungu aba. sawa. Bono aye kora Onye iga. na omosuko oyio naende bono iga, Mm. nkorigerie ombe akorete. Genda bono. Omosuko oyo tindi kobogoria inche. Lakini na- naye natoma, inche chigoika echi nsaa ngapi? Echi nsaa nane. Chigoika saa tisa, saa nane na nusu otaracha, gose ekero kwanyorire pu saa tisa. Aye ngoto Ngotebi inde tata omwabo nyanchama. Mbe ngokoretera ara. Sawa sawa ika buya. Obono baba lakini. Kai, nyobeda. Gaki ombeo. Yes, kai. Chigoti chigoti omogaso oyo fiu totiogeti na gochia buna egoresuka gochia agwo. Inche natioke kore. Eh, omogaso oyo obegete chisweta gose enteni. Teni, teni eteri swenta raundi eye inche nkobeka buna omweshimiwa Ah, kaka e- ebwate kieke. ekora. Yange ebwate ekora. Mm. Yes. Naki oenderete? Mbuya ande. Eh. Inse iga nturiete omogaso onsambire. Yokora para. Mogaso onsambire mpaka namoire ndaikaranse ansa iga. Bosa igo. Abwo nakoraga siku hizi gwachakire koba akarogi gete lakini. Goikaransa tu ng'a Ombe ng'a nase atondama. ng'a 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 inki bono gwacha Bono gokora bo. goikaransa para, abarogi ngoikaransa bare bare para Ninki mogaso. naki ogoikaransa bweka iga? Bono naye nare korangeria oche ong'ikaranse ase, ombe bono ng'aki ore? Ng'aki Okay. ogocha kwaba chinsa chinde? Aye ekero naikaransa Eh. ano omorero narenge? Nere naumere omoisia oyo gochia maate aa, okorora naye gwachakire gosoa erigi y'omoisia oyo kebwese. Kebwese, kebwese, inche kori kiane tokong'ea, indi twang'ea gotarana na kebwese. Gose ne Ruti yarure, buna buna ngocha iga naye Bono nari kaete asokire iga gochia. iga enchera eye, kwani ng'ai yarikire Igo mwaikaransete koma? ng'a magotware. Mwaikaransete komo? Ah, nkwana Nabo ochi. nataka gokoreta epointi eye. Bono torochi kwebwatire? Nkwana Torochi kwebwatire nere. okete nomoriri narenge senterere maate Tingoikaransa na ase bana, aria, barigete nomba ono tinkubuya. tingoikaransa na bana ne ne chibarimo buna aye, nomba ono ne chifeva ngokorerete oikaranse inse. Inche ogakora efeva. Ebo. Nomanyete efeva ngokorete ase eng'encho ninche bono iga ngocha iga nakoa buna 411 ere ekenyo. Mm. Eh? Mm. Naye gwacha, yaani gaki ombeo kware gotongwa omokungu anga yaani twakure. Ako bono Naende iga- ekenyoro eke tokwete twensi pi. Onye ntongwe omokungu bono iga mbwate egari. In fact, Egari yake. ango bono iga ango nyomire ango nyomire omonto mbwate Osese ebesa tiga omosacha naye. lakini obwate omonwe gwembe. Monwe gwembe. Eh. Bono iga nkombwate egari yane nko drive tigana nainwe amaochi. Manya omoiseke ogatongwa ekieni ekiya, omanye gochia konywa buna ebikori ebinto bitaiyo. Gose naki inki mogochia Obwanchani mwarigereria? nabo okonywa kende gionsi naende tong'ea gonswana. Bono ekero gwatemete ayio bunga ibiachete. Aye aye Ango aye nere nibwate aye egari. nyakieni kebe kiago ngai are kwanyuomire torore. Inche nyakieni kiya nkanyuomu na abanto batoroche ase barochi gochia. Inche Aye oria tari ogo omobe ngai are. Inche narigereria ebieni, inche Naende nebesa gochia. ngokwanera nkobone inche Oyio netajiri. ogo bwebesa bono Ango ngai nachire are. ng'etege ase omonto agoeta ne prado iga, nsuma eria iga, Naende gochia ng'euke gose genda. rinkoego. Bono aye moike Naende moikaranse roche ebinyoro kwansa ime. na gochia omogaso noro ororo, naende roche esibi orare rigena igoro bwome ogende otene otenene para otengere abwo be chiprado bete bako Ngai ngoira abanto inche bakobioki eta- tonya eta- etakoba na omoiseke omoiseke omuya ogatongu Nyasaye akaboka agakorosia ng'oora atabwati haraka. Gwachire bono gwasaririe ekeumbe keria gwatakeire koba. Ango bono enyomba ende nagoeta iga kwang'a nonye emi, na- naenda na- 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 nasiba ebinto biane. Lakini bono ko- ko- Egasi yao nokobera iga aye onya gotega otegete yaani. egasi yago naye Why? omonwe ekenyoro goikaransa amakori. Abakungu bande bagane ekiobisi baikaranse Naende bakona komata gochia chikomputa. ntigane. Aye otamanyeti komata nonye Nyasaye are esimi. Nyasaye are gototonga twensi to- to- tomate chikomputa anga mbarabwo bagoikaransa para. Nonya ninche natigetwe kando ng'i- kando ng'ikaranse pare. Igo ogoikaransa ogoikaransa para negasi? Eh bono. Negasi? Eh bono. Ngeoire ngai gechiba chiria kwarosire bono iga Tari lasima ningosa ng'a nonye kanu. epaundi. Tari lasima ng'a kanu nkoe epaundi. Aye na omwana one. Na omogaka one nkoragerie. Naki ngokoa epaundi buna ng'o? Aba naye ase goikire. Ah. Ase goikire. Aba rende bado nobwate by the way nobwate akabaka baka bado gokoenda nabo nabo ngokoira para maate ribaga ria goikaransa Ndigane amagori pi. genda goikaransa gwate na erami igoro iga Ebio naria abanto babwati naeterete, besa ebio bagoeta. naeterete, naye natebi kwanza buna saisi. Ogotirimboka korwa chamaate, otioka bobe sana kwase nkoruga iga rikuba riandire ntanyoreti chindimu inde. Eyio neyange Kwendo nenyi kwendo nenyi esibi emete korwa mene roche tomaete naki yanga omogaso chiaduka oyo rero omogaso noro ororo nkwanya goesibi wiki oesibi oikaranse bwome oende osumaererie abwo be chigari nabarabwo bakwe emia eywo gwateba. Igo okombwati kera ase mpaka Kare. roche nomaete ng'a nomaete inche ntesiberi roche siku hizi. Bono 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 bosa ogotioka nabo egontebia naki nkwanya goesibi. Tata gaki egento ogotioka neyange ene enye esati ene enye aye kwanya kondora nero. Kwanya kondora nero. Lakini egento rende orakore gaki nyuma ende genda ribaga riogoetega amakori, inche ngotebia bono gaki bono nairani nabere nabere mamino. Naende otenene nonya erami igoro, togotenena amakori, erami nonya chibesa Ntige pi, chigoeta. aye ntige. Bado ekieni Ekero nkero. nkeranste iga iga tinte Gwachakire tari ng'a be siku hizi goesibi mbuya ore. tari ng'a mbesa ntaete. Echure eye kera kwani igo nagesibiri korwa kare. Kwarenge oo. Gose mbwango iga gwachaka kwa gwachaka komanya amaguta. Onde gochia Ndi aria. kwa mbono igo oroche bono kwamanyire kobeka Omanyete mpaka mbuya ogotukia igaa. otondama. Mbuya otondama omaete. Nkoraba ora Ancha oimoke ogende ng'ora gose ng'imoke ngotigerere. Ochore ekemo. Na oraimoke para tingotiga abakungu banye goikaransa para that is that is naki egento Koria keria eke bono gose oroche ng'a ekeiriri egiakobara bono gwaswetire kwariga Manya morero iga ase iga, ogoikaransa. gwatiokire ebigeri bono gwachire ko- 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 komiga iga iga ng'a ti ng'a nsuke ngotigerere. Iga na abasacha boka bagochia goikaransa iga ase Gochia aria oikaranse. nagotigereire bono iga agwo. Bera iga agwo, tega amagena. Abaiseke bande nabo bare bono iga bakogendia chigari, abande babwate gose mbinto ki, aye nore na amakori ore, okembete ebimura ebisinini ebisinini bitagokonye. Ah kuna, in fact bono ogochaka kontebia ng'a esibi, esibi amache naye aminto, amache onsi naye okonywa.